Did this bring to the community of Buhleni? And ngiyabona ke tinkampani tiphethe tetfulo tato letibrandiwe. What brands did they engage with to make this possible? Because hayi mani, yinhle lentfo, Tema. Can you please just lead us into that? What businesses did this bring to the community of Buhleni? All right, Thabelo, bekumele ngihambe ngikuchazile ke lokhu before ngikhulume lokunengi nje, because sithe masifika lana sabona imakethe la ngaphandle, ebomake bethu labathengisako edimakethe babhizi, baphishanekile, bayathengisa, and they are making their own way of selling whatever products that they have. I am talking of lufutho, umbila wethu. I am talking of bona bugani, so that nana nawo utokhona kuhamba uyotiphisela ekhaya. Sikhumbule ke ukuthi nehlanganyelwa kwabomake lana kuyafundzisa ukuthi ngabe wona lo mkhosi webuganu noma lokwenta kwawo emaganu endiwa kanjani. Right now loku ubona nje kuphithitela kangaka kunebahlonishwa, Thabelo, ngicela ukuthi mane sithole umuvo wabo, because mostly into lebesikhala ngayo ukuthi ke eParliament mele kube khona abantu besifazane labakhona. Lamva kwami ke kunelithango leliqhamuka khona eParliament, ngikhuluma ngabo bahlonishwa. Right now ngizokhuluma nemhlonishwa, make Magagula. Sanibonani, mayinjani? Yebo, siyaphila, ninjani make? Siyaphila nathi, make. Ngabe ngicela ukuthi mana usichazele kabantu, uchazele nebabukele emakhaya ukuthi ngabe luthango loluchamuka eParliament kushoni kuba khona kwalo emkhosini webugani. Ey, singasho nje mbanami ukuthi kuyinto lenkulu kakhulu, ngoba iParliament inhlitiyo yalelive. Uma ngabe labo make labafakwe eParliament kulomnyaka batawukhona kuhlonipha yonke into leshiwo ngemakhosi, lelive litawusimama, njengoba sisho ukuthi iParliament inhlitiyo yalelive. Kwaze kwaphila luthango, live litawuphila. Ngiyabonga kakhulu, make. Siyawabona ukuthi kunema corporate companies la khona lana. More than anything, nine nisibuke njengelive lonke. Ingabe ungabakhuthatha uthini, mostly bantu labaluthango labachamuka khona etindzaweni letehlukahlukene, in terms of bringing out their corporate brand and showcasing whatever that they do ngetandla tabo? Siyakholelwa kakhulu ku-corporate world. Siyajabula futhi kubabona balethe letinkampani tabo lapha, kwatiswe kwekuthi lithango abantu labasebenza kakhulu ngetandla. Labaningi babo ukhandza kwekuthi they provide ngema-finances, ema-business opportunities. Ukhandza kwekuthi kunabo First Finance, kunabo bani bani. So nasibuka siluthango, njengoba indlovukazi isibuthanisile kulo mbuthano lo, kusho ukuthi kukhona bomake lapho bangabheka khona. Uma ngabe labe corporate world basijoyina nathi la, shothi bayasibona kwekuthi sineligalelo lelingakanani njengabomake, nekwekuthi bomake bangakanani even la kaNgwane, labatawuthi noma sebavakashelele emahhovisi abo bakhone kubaniketa lusito lolufanele ngendlela lefanele, ngoba babe nabo le weekend nje yonke bakanye kanye, batawakha mhlawumbe loluvano. Le networking is very important kulo mbuthano. All right, Maya Magagula, siyathi ke ukuthi ke bantfu bethu balikusasa leliya embili. Ungayikhuthata uthini insha ngakona kwenta umsebenzi yetandla? Ah, ngingabakhuthata nje kakhulu kwekuthi abangalingisi labayitolo lokhandze kwekuthi babe sebagcwala tiganga, sebatibita ngemaphara, labanye baphakamisa tinombolo, labanye bagcine sebenta lokunye lokunengi. Kunengi umuntu lomusha la kangakwenta ngemsebenzi wakhe wetandla. Njengoba usibona nje nathi sila, siyakholelwa ukuthi ngalinye ilanga indlovukazi yawuthi nasicedza kugidza sesihlale phansi, basukume bo-corporate world, basifundzise kwekuthi yini lesingayenta njengabomake lengasisimamisa setikhandze sinemandla, thus sitawukhona kukhulisa labantwana bethu ngendlela letabenta ba-understande ukuthi umsebenzi akusiwe white collar kuphela, nalo wetandla ungabenta babe. Lo mbuthano unje nje bengigadze abantu labasha ukuthi balayinile nema-chicken dust nalokunengi ngabe sithenga kibo abantu labasha. Kungumsebenzi lomuhle kakhulu. All right, sibonga kakhulu make ukuthi nibe khona lana. Singakhona kuphuma ngengoma. Hayi, siyabonga, siyabonga. Hawu. Bengeke ngikushiyele ngaphandle, make. Ngicela kuva umuvo wakho njengamake wesive. Akulungi. Ngiyaxolisa, Nkosi. Njenga Deputy Prime Minister, akulungi ukuthi make uhambe ungakasho lutho esiveni sengwenyama. Ngicela ukuthi mane usichazele kabanti ukuthi kushoni kuwe kuba khona emkhosini webuganu njengeParliament iphelele. Awu, njengephalamende iphelele, singavusela esiveni. Kumnandzi kuba la ngekuthi nathi phela singilo libutho lengwenyama nayo indlovu yemhlaba. Kuba kwethu la kukhombisa kwekuthi emasiko ethu siwakhathalele. Siyawatsandza futhi asisifuni ukuthi aphele. Ngiko sithi asibe la nebantfwa betfu netitukulwane letitako tibone kwekuthi naku lokungithi, naku lokungemaswati. Ngoba ungahamba uhambe ucedze umhlaba wonke jikelele, ngeke uyikhandze le festival njengale. Emaganu akhona acishe yonke le ndzawo yase-Afrika. Kepha baye bamangala uma beva ukuthi thina sihlangana nemakhosi ethu sijabule, ngoba kusiko ukuthi siyanatha yini. Sijabuliswa sibonga nemdala ukuthi usiphe nayi ifruit singemaswati. Siphindze futhi sibomake sifunze lokunyenti ngekuthi sikhule emakhaya ethu, sikhule nangetindlela letinyenti. So siyakujabulela nje kakhulu la, ngoba phela kufunza ufunza uze uyokufa, awufunzi ngelanga linye kuphela. Kakhulu kakhulu nalokuhlangana nemakhosi, emakhosi abuye abe nathi, abe phasi njengathi, agidze kanye nathi, asibukele nathi. Kuyasijabulisa ukuthi emakhosi ethu asibona sigidza, ngoba ngulowo muntu embi kwamntali wakhe uye azame the best ukuthi ngabe uyangibona yini. So nathi ke kanjalo sijabula kakhulu kuba la. All right ke make, ngisakhuluma nje ukuthi kabanti nje sifuna ukukhuluma nekwekuthi sigcugcutele insha in terms of ukuthi bente imisebenzi yetandla, because lobuganu nje kunengi lokwentekako nabomake labakwendako ngalobuganu, because nayo indlovu yemhlaba yaqala wona umsebenzi wekuthi igcugcutele bomake, bahlanganise baze babe nalo lokuthi kukhicitwa kanjani ebuganwini or lama products alobuganu. Cela manje ke ugcugcutele insha ukuthi ichubeke isebenze ngetandla, or rather ithi mangabe isengacali icala kanjani? Ngithi lesi ngakabaniki emathuba ekuthi bakhombise likhono labo, emakhono abo etindzaweni etehlukene, ngithi ngale mfundo lesibanika yona. Kepha ke nyalo sivile kwekuthi uhulumende ufuna vele lokukhombisa likhono lakho ngumntwana ukucale esikolweni usafundza, ukhone lokuthi uthi ukhombise ukuthi mina likhono lami nali nawo nje lamaganu. Ngoba naku indlovu yemhlaba beyisitshelile ukuthi kuleli ganu lelintongomane ungamtfola oil. Lo oil bamfuna emhlabeni wonke jikelele ngekuthi ukwenta ube musha, ube muhle, kuphindze kube i sunscreen of some kind. Nebantfu bethu ke bangakufunza la esikolweni lokho ukuthi kule sihlahla lesi esasiphiwa uNkulunkulu naku lesingakwenda ngako, ngoba vele sesifuna ku-introduce lama skills. All right, kumakhulu ke make. Nginganimoshela isikhathi ngoba ngiyabona senivele nithwele tethulo. Sicela siphume ngengoma mahlonishwa labahle. Ngibani ocela? Thina sing.